Nyob zoo tsoom neeg saib cov Hmoob thiab tshua, ces lub sij hawm tias txhua leej txhua tus sawv daws yuav ntsib rau txoj kev noj qab nyob zoo thiab kuj ho yuav qee lub sij hawm los saib peb sij hawm tshaj xov xwm hais lus Hmoob nyob rau lub sij hawm no thiab. Yog li ntawd Qhuab Yeej los ntsib kwv tij neej tsa sawv daws nyob rau lub sij hawm no kuj yuav muaj xov xwm teb chaws tseem ceeb ntau yam coj los nthuav qhia rau sawv daws tau paub thiab tau pom, uas yog ntej no kuj yuav coj sawv daws mus saib xov xwm nyob rau hnub thib 8 ntawm kev tsa rooj ncuj lug xab mais xa mas zaug thib 7 ntawm xab phas heej xaj phau thib 9, uas nyob rau hnub no hauv rooj ncuj lug kuj tau txuas ntxiv sib cog sib sab laj thiab muab lus pom nrog rau txais yuav ntau xab xwm tseem ceeb ntawm teb chaws. Rooj ncuj lug xab mais xa mas zaug thib 7 ntawm xab phas heej xaj phau thib 9 nyob rau hnub tim 19 lub 6 hlis uas ua thawj yug niam phauj Xus Nrho Ntxhais nyob caav lwm thawj xab phas heej xaj, rooj ncuj lug tau sib cog tshawb xyuas sib sab laj thiab muab lus pom rau tsab qauv kev cai lij choj hais txog xab hab kos, uas yog tsab kev cai lij choj tsim ua tshiab. Tus xab nws yog yawg Lis Kham Luas Xab Vaj pwm tso hwv tsav qoob loo thiab xyoob ntoo tau qhia kom pom txog qhov tseem ceeb ntawm kev yuav tau tsim ua tsab kev cai lij choj no yeej vim kev ntoj ncig lub luag hauj lwm ntawm pawg kev tsim ua qoob loo los yog xab hab kos nyob rau sij hawm dhau los uas yog ua raws li dam las thiab ib tib kam qab kev cai lij choj ua rau muaj kev nyuaj hauv kev tuav tswj kev txhawb nqa lub luag hauj lwm xab hab kos kom muaj kev txhim kho raws li txheej xwm kev txhim kho lag luam tsim neej nyob rau tam sim no. Yog li ntawd kev xab nws tsab qauv kev cai lij choj no kuj yog ua raws li kev nqus xav tau ntawm lub luag hauj lwm nyob rau tam sim no, txhawm rau kom sau las kas kev cai thiab mab tab kas hauv kev teeb tsa ntoj ncig lub luag hauj lwm kev tuav tswj kev ntsuas xyuas xab hab kos txhawm rau txhawb nqa kev txhim kho kev tsim ua qoob loo kev npuj li kas thiab kev ua lag luam uas muaj feem xyuam ntawm txiv tsoom kom loj hlob nthuav txav txhij txhua thiab txhawm rau hais daws kev txom nyem txhawb siab kev neej nyob ntawm txiv tsoom txhua neeg kom zoo nce mus, txhawm rau hauv kev txhim kho lag luam sim neej ntawm teb chaws, txhawm rau yog ib txoj hauv kev rau hauv kev muab lus pom ntawm tsoom xab mas xeev xab phas heej xaj rau tsab qauv kev cai lij choj hais txog xab hab kos. Thawj rooj ncuj lug kuj tau muaj kev cob qhia tseem ceeb muaj yog khoom xab ntawm tsab qauv kev cai lij choj, kev sau nkaj khais ntawm kev teeb tsa xab hab kos lub luag hauj lwm nab nyum npais rau xab hab kos thiab lwm lwm yam ua ntej uas xab mas xeev xab phas heej xaj yuav muab lus pom rau qee muaj qee mab tas hauv kev hais daws kev hloov kho thiab kev hais qhia txog cov ntsiab lug txhawm rau kom tsab kev cai lij choj no muaj ntsiab lug txhij txhua raug raws cov ntsiab lug ntawm kev cai lij choj nib tib kam muaj feem xyuam thiab tuaj yeem coj mus teeb tsa ua tau. Kev xab nws tsab qauv kev cai lij choj hais txog xab hab kos kev tsim ua ib qho tseem ceeb txhawm ua rau kom xab hab kos tuaj yeem ua lub luag hauj lwm kom muaj txiaj ntsig siab kawg raws li txoj hau kev ntawm phav thiab tseem fwv tau pom zoo cia thiab yog qhov kev nthuav txav kev koom tes kev muaj peev xwm rau zej zog neeg kev ua qoob loo kom muaj nkaj khais rau hauv kev sib tham txog tus nqi ua rau kom muaj kev pom zoo kev yuav kev muag nrog rau tus yuav kom tau ntau ntxiv. Tuaj yeem tsawg kev siv dag zog tsawg kev siv peev hauv kev tsim ua qoob loo tab sis ntxiv txiaj ntsig kev ua txiaj ntsig kev suav sau qoob loo kom ntau. Yeej vim xab kos yog kev teeb tsa fab kev lag luam uas muaj kev koom tes ntawm txiv tsoom hauv kev ua qoob loo xyoob ntoo ntaus ntaub qhwv xov kev yuav kev muag kev npuj li kas thiab kev kab noj khwv haus lwm lwm yam. Koom hauv kev teeb tsa sawv yam muaj kev txaus siab koom ua ke uas muaj feem xyuam ua ke txhawm rau sib paub ua ke tseem ceeb muaj yog muab peev koom ua ke kev paub teev li thiab koom hais daws tab meeg tshwm sim nrog rau faib txiaj ntsig tau los ntawm kev ua kev caj kam ntawm xab kos yam muaj kev ncaj ncees. Thawj cov hais kam peev xwm nrab phav tos txais kev tuaj xyuas ntawm tuam siv Viaj Nam txuas nyob rau hauv peb teb chaws tom qab uas yog tias kev lub luag hauj lwm kam tuam siv nyob hauv peb teb chaws Laus. Hnub tim 18 lub 6 hli 2024 no yawg Thoom Xab Lis Mees Nom Mej, thawj cov hais kam peev xwm nrab phav tau tos txais kev tuaj xyuas ntawm yawg Vias Npoo Hoov tuam siv teb chaws Viaj Nam txuas nyob rau teb chaws Laus nyob rau lub sij hawm uas tias lub luag hauj lwm kam tuam siv nyob rau teb chaws Laus. Nyob rau lub sij hawm no yawg Thoom Xab Lis Mees Nom Mej tau phiaj yeej qhuas ntxias thiab ntaus nqi siab rau yawg Vias Npoo Hoov uas tau tiav lub luag hauj lwm hauv kev lub luag hauj lwm kam tuam siv nyob rau teb chaws Laus txhua sij hawm ntawm kev lub luag hauj lwm ntawm yawg. Yawg tau sib cog hauv kev tsim ua kev sib fim, kev koom tes, ua kev sib fim kev tawv qhawv ntawm Laus thiab Viaj Nam, tseem ceeb mas yog kev txhawb nqa rau cov khoom kas kev koom tes lwm lwm yam uas yog fab nyiaj txiag qoob loo, kev lag luam, kev kawm paub thiab lwm lwm yam. Ua ke no kuj tseem tau phiaj yeej ua tsaug rau tsoom fwv Viaj Nam uas thaum muaj kev koom tes thiab muaj kev txhawb nqa pab rau teb chaws Laus txhua sij hawm uas tau sib cog qhov tseem ceeb nkag rau kev txhim kho kev lag luam sim neej ntawm teb chaws Laus nyob rau txhua sij hawm. Tsoom tub ntxhais kawm npam loos thiab tsim ua thawj tub pej xeem tsov coj nrog rau kawm ntawv txawv teb chaws 15 hom phiaj tag nrho 342 leej tau tiav kev kawm nyob rau xyoo kawm 2023 2024. Phib thi sua sau ntawm kev kawm paub hauv kev tsim ua tsoom tub pej xeem coj qhia saib xyuas thiab ntawv txawv teb chaws tau tsa sawv tau sawv ntxov hnub tim 18 lub 6 hli xyoo 2024 nyob rau ntawm Vib Thaj Nyas Kham Pov Hwm teb chaws Kais Xom Phoo Vij Ham. tuaj koom muaj yawg Phoo Thoo Kham Lias ua Thab Kais Xom lwm pwm tsav hauv hwm tsav pov hwm teb chaws, muaj thawj koom loj Xes Nas Thib Kam Peeb Zeej, muaj tsoom tub Peeb Zeej xwb kws qhia thiab tsoom tub ntxhais kawm kuj tau tuaj koom. Tsoom tub ntxhais kawm uas kawm paub hauv kev tsim ua ntawm tsoom tub Peeb Zeej coj qhia saib xyuas thiab ntawm txawv teb chaws nyob rau Vib Thab Nyas Khas pov hwm teb chaws Kais Xom Phoo Vij Has, muaj yog 15 hom phiaj uas kawm tiav nyob rau xyoo 2023 2024 sib coj rau hauv kev tsim ua rau ntawm tseem fwv Nyuj Thab Xaj lab npau ntawm ib xyoos, tsim ua Pab Lib Nyas Thos Peeb Zeej lab npau ob xyoos, hauv kev tsim ua Pab Lib Nyas Thos Kas Mees lab npau ob xyoos, hauv kev tsim ua Pab Lib Nyas Tis Peeb Zeej lab npau peb xyoos, hauv kev tsim ua Pab Lib Nyas Tis Peeb Zeej lab npau ob xyoos, hauv kev tsim ua Pab Lib Nyas Tis Kas Mees lab npau peb xyoos, kev tsim ua rau ntawm tseem fwv Peeb Zeej qib koom phas loj lab npau ib xyoos, hauv kev tsim ua ntawm tseem fwv Peeb Zeej qib koom phas me lab npau ib xyoos, kev tsim ua hauv xwb kws qhia Peeb Zeej lab npau ib xyoos, kev kawm paub Peeb Zeej cheeb tsam lab npau peb lub hlis, kev tsim ua kawm paub ntawv Viaj Nam qib siab lab npau peb xyoos, kev tsim ua kawm paub ntawv Russia qib siab lab npau peb xyoos, kev tsim ua kawm paub ntawv Suav qib siab lab npau plaub xyoos, kev tsim ua kawm paub ntawv Askiv qib siab lab npau plaub xyoos, thiab ntawm kev uas yog lab npau ntawm kev tsim ua ntawv Askiv lab npau ib xyoos, muab xam tag nrho tsoom tub ntxhais kawm tag nrho 349 leej, thiab cov uas muaj ntsej muag tuaj poob kas npau thiab xeem tiav qib yog 342 leej, poj niam yog xya leej. Hla ntawm kev kawm paub kas mees, kev coj qhia kev xav nyob rau ntawm txhua phaum hauv kev kawm paub tuaj yeem tua tau hauv txheej xwm phwb ntham fab thib xab dis. Hla kas ntawm kev kawm paub nyob rau hauv Nyuj Thab Xaj, Nyuj Thab Vib Thim, lub luag hauj lwm saib xyuas Xes Nas, hauv kev lub luag hauj lwm thiab lwm lwm yam tau tsim ua rau tsoom tub ntxhais kawm uas yog tau muaj qhov paub tshiab, muaj txoj hau kev ntawm kev tshawb xyuas Vib Thab Nyas Xaj raug raws mus nrog rau ntawm kev nthuav txav hauv fab xis lab pab kam Peeb Zeej, Vib Thab Nyas Xaj, technology Peeb Zeej nyob rau sij hawm tshiab, paub siv rau hauv thib xab dis. Hla kas ntawm kev kawm nkag rau hauv kev xyaum uas hauv lub luag hauj lwm phiaj xwm los kuj xws li ntawm kev xyaum nyob rau ntawm tshav. Tseem ceeb mas yog tau txais kev paub uas kauj ruam rau hauv kev lub luag hauj lwm coj qhia saib xyuas teeb tsam, rau hauv kev npaj rau hauv kev lub luag hauj lwm nyob rau ntawm txhua qib hauv kev tsim ua rau kev txiav txim siab tsim ua phiaj xwm thiab kev hais daws ntawj ntiag, thiab kev hais daws kom mus nrog rau hauv kev tau txais kev paub nkag siab rau ntawm niam thaam pov hwm teb chaws pov hwm kev nyab xeeb hauv txhua fab ntawm phaav. Tseem ceeb mas yog kev tsim ua rau hauv lub luag hauj lwm hauv kev pov hwm teb chaws pov hwm kev nyab xeeb nyob rau sij hawm uas yog nkaj nqhaim tshiab, uas yog tau muaj kev ua lub luag hauj lwm tua tau txoj hau kev ntawm kev pov thaiv hauv kev tiv thaiv Nyuj Thab Xaj, hauv kev hloov pauv ntawm kev paub txog rau ntawm cov yeeb ncuab, hauv kev ntxiv rau kev coj qhia ntawm phaav kev tuav tswj ntawm tseem fwv rau lub luag hauj lwm pov hwm teb chaws thiab lwm lwm yam. Tau qhib nkas xab pab das duab thiab suab ntawm niam dej Nab Khoom niam dej Lab Xaab zaum thib tsib sawv. Koom xov tooj cua thiab thau lab phaj ntawm teb chaws Suav, hwm tsav tshaj xov xwm thiab xwj xam ntawm teb chaws Viaj Nam thiab txoov kav pov tswj cheeb tsam niam txiv pej xeem xeev Yus Nas tau qhib nkas xab pab das cov duab thiab suab niam dej Nab Khoom niam dej Lab Xaab uas yog nyob rau zaum thib tsib hauv nqi lus. Cov roob cov niam dej uas sib txuas qub txeeg qub teg thiab txuj ci, tej yeeb yam uas muaj kev zoo nkauj uas yog tau tsa sawv nyob rau hnub tim 17 lub 6 hlis xyoo 2024 nyob rau tuam ceeb Khun Min xeev Yus Nas teb chaws Suav, uas yog tuaj koom qhib nkas muaj yawg Yas Kuam Huib, lwm thawj koom loj xov tooj cua thiab thau lab phaj ntawm teb chaws Suav, yawg Vas Xais Tab Vim Nyas, lwm thawj qhab nab qhos xab nas kawm paub peev xwm nrab phas, thawj npas nas thiab kas loj ntawv luam zej tsoom, muaj thawj feem qhos xab nas thiab kawm paub xeev Yus Nas, muaj lwm thawj pov tswj xeev Yus Nas, qhab nab coj ntawm oo kas xwj moos xoos ntawm rau lub teb chaws niam dej Nab Khoom niam dej Lab Xaab, tsoom xwj moos xoos thiab tsoom qhuas tau txais lus caw kuj yog tau tuaj koom. Kev tsa nkas zaum no kuj yog muaj lub hom phiaj txhawm rau txuas ntxiv rau kev nkag siab kev sib ntseeg siab ua ke ntawm niam txiv pej xeem Suav uas yog hla ntawm qub txeeg qub teg txuj ci uas yog ib yam uas pom kiag ntawm qhov muag. Muaj ntiag tug ntawm yus lub teb chaws los ntawm ntau lub teb chaws nyob rau sab Axias nram hav thiab Axias sab hnub tuaj nram hav nrog rau teb chaws Suav, ua rau muaj kev vam meej ntawm cov teb chaws, muaj kev txuas ntxiv thiab tsis ua qhov tshiab. Kev pov hwm txuag uas yog hla ntawm kev koom tes nyob rau hauv nkas zaum no kuj pom tau tias yog ib lub nkas uas loj tsa sawv yam zoo kawg nkaus thiab muaj kev zoo nkauj, muaj kev pheej yeej yeeb yam txuj ci ntawm cov teb chaws niam dej Nab Khoom, niam dej Lab Xaab. Kev hu txuj paj seev, kev tso cov yeeb yaj kiab luv nyob rau peb caij nyoog, kev pheej yeej cov duab uas zoo ntawm niam dej Nab Khoom, niam dej Lab Xaab thiab kev ntoj ncig nyob zoo Yus Nas teb chaws Suav. Ua ke no kuj tseem muaj kev pheej yeej yeeb yam kev ntoj ncig ntawm xwb mus xos Suav uas muaj kev zoo nkauj thiab kib cab kam lwm lwm yam uas yog muaj txiaj ntsig coj los xab nawm puav leej pom txog kev koom tes ntawm cov teb chaws niam dej Nab Khoom, uas yog kev ntxiv sib pauv kev paub kev koom tes nyob rau fab duab thiab suab, kev koom muaj feem xyuam txhawb nqa ntawm kev tsim pab xam khoom ASEAN nyob rau yav tom ntej. Cov teb chaws niam dej Nab Khoom, niam dej Lab Xaab kuj yog muaj taws roob zej zog nyob sib ze thiab muaj kev sib fim nyob rau fab txuj ci, muaj lub hauj lwm xov tooj cua pom duab thiab suab uas zoo, yog choj sib txuas txhawm rau ntxiv kev sib nkag siab mus los ua ke ntawm niam txiv pej xeem, thiab tseem dhau mus ua ib lub sam thiaj uas tseem ceeb ntau. Nyob li ntawm kev koom tes xwb mus xos thiab kev sib pauv txuj ci los ntawm cov teb chaws niam dej Nab Khoom, niam dej Lab Xaab. Nyob rau hauv nkas zaum no, tsoom phub them ntawm oo kas xwb mus xos rau lub teb chaws kuj yog tau muaj kev sib pauv los muab lus pom ntawm kev tsa nkas hais los pom tau tias yog ib kauj ruam tseem ceeb ntawm kev koom tes nyob rau fab kib caj kam xwb mus xos ntawm rau lub teb chaws nram qab niam dej Nab Khoom, niam dej Lab Xaab, uas yog lub hom phiaj ntawm kev koom ntawm kev tsim kev sib fim thiab xab thiam la phaj nyob rau phaj phwb uas kom tsawg ntawm kev sib faib uas pab ua pawg nyob rau fab kev txhim kho, ntxiv kev koom tes tsim pab xam khoom uas yog koom xab tab kam ntawm teb chaws nyob raws niam dej Nab Khoom, niam dej Lab Xaab los ntawm kev tsim sib nkag siab ua ke, sib pab ua ke, thiab tsim kev sib sab laj sib fim koom tes yam ua ntu zus, tog twg los kom tau txais txiaj ntsig koom ua ke, nrog rau txhawb nqa sib pauv kev paub nyob rau fab kev tsim, kev nthuav qhia cov ntsiab lus qhob mus xov xwm uas yog hla ntawm xwb mus xos nyob rau plaub hom qub thiab hom tshiab, uas yog kev ntxiv koom tes nyob rau fab ub xab kam xov tooj cua, pom duab thiab suab, qauv duab txog rau kev txhim kho leej tib neeg, nab nyob npais technology thiab ntau yam kev paub ntawm tsoom xwb mus xos. Nyob rau xyoo no kev nqaum paj nqaum nruas uas yog kev nqaum paj nqaum nruas hnub kws kho mob los raws li qis lus tias txhawb siab kev npuab li kam fab kev kho mob uas yog kev teg kev tus tswj lub luag hauj lwm mus rau lab npau kom muaj kev vam meej. Kws kho mob laus kuj yog tau tshwm sim hla ntawm npoj ntws vij vas kev loj hlob nthuav txav ntawm kev kho mob nkeeg nyob rau sij hawm yav ntuj thaum ub uas yog nrog nraim rau kev sib ntaus sib tua daws tso teb chaws nyob rau txhua sij hawm. Nyob rau xyoo 1963, nyob rau ntawm tshav rog kev sib ntaus sib tua daws tso teb chaws tawm tsam nrog rau cov yeeb ncuab hom tshiab kuj yog tau qhib tawm ya thoob teb chaws, uas yog kev daws tso suav hnub muaj kev nthuav txav. Tsoom kws kho mob nyob rau sij hawm ntawd kuj yog pw rau ntawm kev teeb tsa uas yog muaj kev hlub tshua thiab ua lub luag hauj lwm ntawm yus nyob rau ntawm kev kho mob rau tsoom tub rog thiab niam txiv pej xeem txhua haiv neeg. Nyob rau sij hawm uas peev xwm nrab pham tau muab nab nyob npais tsim cheeb tsam daws tso uas yog ua ib tsoom fwv nyob rau hnub tim 18 lub 6 hli xyoo 1965, thiab tau pom zoo faib qhab nees kev kho mob nkeeg tawm ua ob qho ntawm kev teeb tsa ua raws xws li Xes Nas Hav txhawm rau siv ua lub luag hauj lwm rau peeb zeej, thiab nyob rau ntawm tsev kho mob peev xwm nrab txhawm rau siv ua hauj lwm rau niam txiv pej xeem los ntawm txoj kev xav thawj Kais Xom Phoo Mij Haj uas yog xab nawm nyob rau hauv rooj ncauj lug kev kho mob nkeeg thoob teb chaws zaum thib ob xyoo 1987. Rau qhab nab les qha thib kas peev xwm nrab pham thiab xab pham pwm tsav uas yog xav yuav ua hnub muaj ntsiab lug faj lej, yog hnub kws kho mob laus, hwm tsav kho mob nkeeg thiab tau xab nawm rau tsoom fwv thiab xab pham heem xaj phaum thib ob uas yog txais kev pom zoo nkag ua lub luag hauj lwm rau hauv kev cai lij choj nyob rau fab kev kho mob nkeeg tsab hloov kho lub 12 hlis xyoo 1900 lub 12 hlis xyoo 2014, thiab tau kab tseg hnub tim 18 lub 6 hlis uas hnub kws kho mob laus. Kev nqaus paj nqaus nrua hnub kws kho mob laus kuj yog kev tsim kev xav rau tsoom tub ceev xwm kws kho mob uas yog ua lub luag hauj lwm kho mob nkeeg phaum txuas ntxiv, tau kawm paub txog qhov zoo ntawm tsoom kws kho mob thiab tsoom tub ceev xwm ua lub luag hauj lwm kho mob nkeeg phaum ua ntej, txhawm tawm dag zog xyaum ua qhov zoo rau yus tus kheej, muaj kev npaj txhij tus yeeb yam kev coj zoo, thiab muaj kev paub nyob rau fab vis xas xab phob, txhawm rau ua ib tug tub rog hnav tsho dawb ntawm kam pab tij vas ntawm teb chaws dhau mus ua kws kho mob hauv teb chaws thiab kws kho mob ntawm niam txiv pej xeem yam muaj lub hwj chim zoo. Ua ke no kuj tseem yog hnub ntawm kev sib hlub sib pab koom siab thoob ntsws txhawb nqa rau tsoom kws kho mob uas yog kho mob nkeeg rau txhua leej, tawm dag zog coj qhov zoo, txhim kho yus tus kheej, muaj kev npaj txhij mus rau tus yeeb yam kev coj uas yog muaj vis xas a xij thiab muaj kev paub nyob rau vis xas xab phob, txhawm rau muab kev npaum li kas uas muaj txiaj ntsig thiab txhua nrho rau cov niam txiv pej xeem txhua haiv neeg thoob teb chaws. Tseem fwv tau cob rau pawg npaum li xav The Empire cam kav tshuaj xyuas qhov yuav mus tau hauv kev teeb tsa qhee hes xam hoos cov roj nyob rau hauv peb teb chaws los uas yog yuav siv sij hawm tshuaj xyuas li ib lub xyoo. Hnub tim 17 lub 6 hlis xyoo 2024 nyob rau hauv tuam ceeb Vias Cas tau muaj phib thim kom npe tsem kev nkag siab hais txog khoom kas tshuaj xyuas qhov yuav mus tau ntawm kev tsem qee roj los ntawm tseem fwv ntawm peb teb chaws. Sawv cev yog hwm tsav ua txhab kam tej kev lag luam thiab pawg npaum li xav The Empire cam kav koom kom npe yog yawg Npuas Vas Vij Lab Voos thawj chaw hauj lwm hwm tsav ua txhab kam tej kev lag luam thiab niam phauj Xwb Lis Ndas Muaj Nus Tham thawj saib xyuas pawg npaum li xav The Empire koom kom npe txhawm ua pov thawj muaj yawg Xas Tib Xuv Phus Xab Vas thawj kum kev lag luam phais nais hwm tsav ua txhab kam tej kev lag luam thiab yawg Kab Lus Nas Xub Vas Nab Mes Thim qhab nab tuav tswj lub luag hauj lwm ntawm npaum li xav The Empire uas muaj yawg Npum Theem Luas Xab Vas lwm pwm tsav hwm tsav ua txhab kam tej kev lag luam nrog rau cov muaj feem xyuam. Yawg Thab Nus Xon Phus Ab Maj thawj pawg npaum li xav The Empire tau qhia paub tias hom phiaj ntawm khoom kas no kuj yog txhawm rau tsim ua lub qhee xam hoos nrov roj av nyuag thaj xaj ntawm tseem fwv uas yog ib qho tseem ceeb uas yuav tsim ua nyob rau cheeb tsam kev lag luam tshwj xeeb los yog cheeb tsam kev lag luam uas tsis muaj se. Cov khoom lag luam thauj khoom nkag mus nyob rau cheeb tsam no kuj yuav tsis muaj phas thab ntawm kev them se, sau se, thiab kuj yog ib qho tseem ceeb rau kev them cov nyiaj tom qab uas tau muaj kev yuav los ntawm tus muab kev npaum li kas roj av nyob rau cheeb tsam thiab xa mus rau cheeb tsam uas tsis muaj kev sau se. Kev tsim ua lub qhee hes roj ntawm khoom kas hais los kuj yog kev koom tes ntawm npaum li xav The Empire thiab tseem fwv ntawm peb teb chaws Laus uas yog siv qhov taj kev coj roj nkag los raws kev tuav tswj thiab cob qhia ntawm tseem fwv. Khoom kas hais los kuj yog ib qho yuav pab ua rau kom tsawg kev phom sij ntawm cov teb chaws uas tau muaj kev phom sij fab kev xa roj thiab ua rau tsis muaj roj txaus, nrog rau kev nyuaj ntawm kev pauv nyiaj txawv teb chaws thiab kev tsis muaj nyiaj txawv teb chaws hauv kev yuav kev muag roj los ntawm txawv teb chaws. Khoom kas no yog ib qho pab lub zog roj kom txaus thiab muaj kev ruaj khov rau kev xav tau nyob rau hauv teb chaws. Yawg Thab Nus Xon Phus Ab Maj kuj tseem tau hais paub ntxiv tias kev tshuaj xyuas qhov yuav mus tau ntawm kev teeb tsa tsis ua qhee hes xam hoos roj nyob rau zaum no kuj yog tau muaj kev pom zoo kev teeb tsa lub luag hauj lwm 12 lub hlis. Tab sis npaum li xav kab tias yuav muaj kev ntsuam xyuas kom tiav nyob rau rau lub hlis uas yog yuav tau muaj kev tshuaj xyuas koom nrog rau fab tseem fwv tom qab uas tau muaj kev koom kom npe yuav tau muaj kev nqis mus ua lub luag hauj lwm txhua fab txhawm ua rau kom kev teeb tsa lub luag hauj lwm muaj txiaj ntsig zoo mus nrog rau ntawd kom raug raws li kev cai thiab lwm lwm yam. Hais txog nyob rau cheeb tsam kev tshuaj xyuas ob tog kuj yuav muaj kev koom tes qhov cheeb tsam yuav mus tau xws li nyob rau fab nab yos npais thiab kev cai muaj feem xyuas ntawm teb chaws Laus nrog rau cov teb chaws puag ncig nyuam thaj xaj ntawm kev tsim ua qhee hes roj, kev xa roj thiab kev muag roj nrog rau qhov chaw ntawm lub qhee thiab lab npuav kev xa nrog rau cov roj uas yuav coj nkag los thiab xa tawm, kev tsim npuav vib phaj fab kev lag luam tees nees nrog rau lwm lwm yam. Hais txog pawg npaum li xav The Empire kuj yog npaum li xav ntawm neeg laus 100 feem pua uas muaj kev cab kas ntau yam, muaj khoom kas loj ntau dua li 100 khoom kas los lawm sij hawm 30 lub xyoos. Ib tsoom neeg saib cov Hmoob thiab tshua nyob rau hnub no xov xwm hauv teb chaws muaj li no lawm xwb. Yog li ntawd kwv tij neej tsa nyob rau yuav sij hawm no kuj tseem yog yuav sij hawm kev tsa rooj nriaj lug xab maim xa mas zog thib 7 ntawm xab phas heev xaj phau thib 9. Yog li kwv tij neej tsa sawv daws ho muaj lus pom muaj lus nruab noog los yog muaj kev xav paub txog txoj xwm kev txhim kha lag luam sim neej nyob rau cheeb tsam ntawm yus zej zog yus cheeb tsam yus teb yus chaw yus lub zej lub zos los yog lub nroog los kuj tuaj yeem hu xov tooj tuaj mus rau tus xov tooj ntawm xab phas heev xaj uas yog tus xov tooj xais duaj 156 uas yog tuaj yeem hu tau nyob rau hnub vas cas txog rau hnub vas xuv sij hawm thaum 8 sij sawv ntxov txog rau thaum 4 sij yav tsaus ntuj. Tsoom tub coj xwm ua lub luag hauj lwm nyob rau ntawd yuav ua tus los teb los yog los txais sawv daws tej lus nruab noog txhawm rau muab rau tsoom xab mas xiv xab phas heev xaj uas nyob rau cheeb tsam xav tsa ntawm yus coj mus noog rau tseem fwv los kuj xws li cov muaj feem xyuam los yuav los teb sawv daws tej lus nruab noog los yog los qhia rau sawv daws tau paub hais txog txheej xwm qhov uas yus muaj kev xav paub nyob rau cheeb tsam ntawm yus zej zog ntawd. Yog li kuj cia lub siab tias kwv tij neej tsa sawv daws kuj yuav sib cog muaj feem rau hauv kev muab lus pom txhawm ua rau kom kev txhim kho nyob rau cheeb tsam ntawm yus zej zog muaj qhov zoo nce mus ib qib zus. Mus nrog rau kev no nyob rau lub sij hawm no kuj pom tau tias kev hloov pauv ntawm huab cua kuj muaj qhov hloov pauv nyob rau txhua ncua sij hawm thiab mus rau kev ua qoob ua loo los sawv daws kuj yuav tau muaj kev saib xyuas yog sawv daws tej qoob tej loo tej khoom xib laj txhia xwm nyob rau nruab liaj nruab teb txhawm rau kom thiaj li zoo ua rau txheej ntse kev suav sau thiaj li yuav tau txais txheej ntse zoo thiab. Yog li los txog no sij hawm tshaj xov xwm lus Hmoob nyob rau hnub no kuj tau dhau mus lawm, qhuab yeej nrog rau pawg hauj lwm nyob rau sij hawm no hais los tso tseg xwb no, ua tsaug rau sawv daws uas zoo los saib peb sij hawm tshaj xov xwm hais lus Hmoob nyob rau lub sij hawm no thiab. Txog sij hawm peb mam rov sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.